Germany means happy dude in the fields of joy. What are you talking about? Happy dude! Kai Michael, Michel! That is hurdle. Hurdle, yes, pickle. Isn't hurdle like leaping over some stuff? Hurdle. I don't know. You're the German one. Das ist Pekka Olkonen. Moro. In Finland we say moro. Maria. Few more songs, few more songs. Kyllä, kyllä. Kas? Kaita viisi raukas pää. Kyllä, kyllä. Kashellaan, kashellaan. Jotain nopeampaa tulee kyllä nyt. Vai vauhdikasta? En minäkään. Hyvä töissä. Dankeschön.